electrónicos. Estamos aquí para un audio para el canal de Matías. Hoy estamos aquí con un invitado muy especial que se llama Dani. Y vamos a hacer figuras con slime, o mejor dicho, moco de gorila. Ahí está, chicos. Os muestro, ahí aparece en chino. ¡Dani! Hola chicos, hoy día vamos a enseñar cómo hacer figuritas con slime, o mejor dicho, moco de gorila. Siéntate. Bien, abrimos el slime o moco de gorila. Abrimos el slime. Lo sacamos de su recipiente. Él es naranjo y yo soy verde. Igual se pueden teñir, pero en el próximo episodio vamos a señalar cómo teñirlo. O sea, mañana. Porque estoy en la casa. Tengo que buscar una tinta en mi casa. ¿Ya? Ya. Mañana tú venís, ¿cierto? Sí, dale. Dale. Vamos a hacer figuritas. Yo, por mí, yo voy a hacer una taza de baño. Taza de baño, muy difícil. Yo voy a no sé. No, mejor no. Yo voy a hacer otra cosa, cualquier cosa, pero menos una taza de baño. Sí, pero vamos a cortar el video y ahí van a ver nuestras slime o moco de gorila. ¡Ah! Ya, chicos, vamos a hacer los dos una carita feliz. Sí. Primero, cortamos el slime. Yo voy a hacer los ojos, la nariz, y él va a hacer la boquita. Sí. Mira, lo vamos a hacer en este plato plano. Primero, lo pegamos ahí, un ojito bonito. Tranquilos que chicos no se ensucian, tranquilos. Así la otra esta. Hacete los ojos. ¿Los ojos? No. La cara, digo la boca. Miren cómo le está quedando. Miren. Ahora vamos a hacer la nariz. Lo hice. Ahora mi primo va a colocar la boquita. Colócasela, primo. Colócasela. Ponelo ahí. Miren qué bonita. Qué bonita la boquita. Y miren cómo lo hicimos. Chicos, en el próximo video, ¿saben lo que vamos a hacer? Slime combinado. A ver cómo queda. ¿Ya? Sí. Slime combinado. Ahí vamos a... Chao, chicos. No, chicos, no, tranquilos, que todavía el video no termina, porque vamos a hacer, esperen. Bueno, chicos, no. ¿Ya el naranjo? Oye, loco, voy a tener no sé qué. Dale. Bueno, chicos, en el próximo video vamos a hacer cómo teñir el slime de cualquier color. No, pero igual después los vamos a mezclar y los vamos a teñir los dos en un solo color. Sí. A ver cómo queda. Chao, chicos. Chao, suscríbanse, denle un me gusta y adiós.